ɗum. Eyi, ɗon ɓe cuddi de. On non album o Nene, ko combien de titres marno? Album Yumma on. Yumma, pardon. Yumma, fewndo ko min yaltini Yumma. On tuma hari, disons, ɗi ɗuuɗiraa non, il y avait que sept morceaux. Sept morceaux. Maintenant, ɗin fof ko hombo ɓurno nantugol innde? Morceau ji ɗin fof, ko Yumma on ɓurno nantude innde, parce que hay texte on no yaadi e mélodie mo mi waɗi on e morceau. Bon, tawi non, si mi joue mo, hina pullo, hina soso, hina maninka, hina forestier, hina français, nanuɗo morceau o intéressé to à cause de la mélodie. Pourquoi Nene? Pourquoi Nene? Sa miijitike jooni, yangi ko nene ma yangoto fii maaɗa. Tampere ko ɓe tampata fii ma. A waawata anndude sina tuma yi'uɗa debbo, ŋata no fiɗi debbo. Sa yi ŋata no fiɗi debbo, a yi tampere ko o tampata ɗon kon, a innay hiɗa duwa yumma ma fota fota, parce que an kadi ko non ɓe jibiniri ma. Ok. Hein? Donc, ko ɗum waɗi si mi miijiti, mi moƴƴini ngol gimol wa Nene Ala. Ko goɗɗo non inspiré on fii waɗugol ngol, ka ko non tun immi en bon matin? No, anndi wano ko mi wonno ka faculté médecine vétérinaire. Wonde mi waawayno waɗugol stage. Mi forsayno mi yaha mi waɗa stage. Mi yahi ñande goo non mi yi'i ŋata no fiɗi debbo, hiɓe addi mo ka laptaani. Mi yi'i no wonno no ɓoyloraade. Taw mi no yurmi. Beni gonɗi ɗin ari ka gite an. Min ni, a, nene an kadi ko ni an tampiri fii. O, mi moƴƴini texte on, wa Nene Ala. O Nene Ala. Oui. Maintenant, si on constate fenɗo, min alaa yiide doyen Tonton Mick Paraya sur la scène guinéenne. Surtout musicalement, hara album jara toujours. Non, mi salaaki waɗugol ɗum. Hiɗon anndi Yumma waɗi jooni fayda duuɓi 4 gila ko ɓe feƴƴini. Allah inna ɓe yaafo. Amina. Alors, mi waawataano arde min na mi jooɗoto Conakry. Mi accataano, mi waawataano accude ɓe ɗon. Ok. Ɓay ɓe feƴƴiniri duuɓi 109. Ma mère est morte à l'âge de 109 ans. Non, honno, sa miijitike no mi haaliri non, yangi ko ɓe janngoto fii ma. Si ɓen inni ma, ar waaloɗaa ɗo, a waaloto ɗon. Min ko Sénégal mi wonno. Hari miɗo yoɓeede njoddi timmundi. Njoddi timmundi de à Dakar. Ɓurno musique on? Non, ko e nder musique on mi wonno. Ah, ok. Juuɗe, ɗon anndi ɗon ɓe yoɓay par mois. Bon, alors, mi tawi ɓay mawɓe maaki yo mi artu. Wo kamɓe, miɗo ɓurani ɓe ndin jawdi ko min yoɓude. Ok. Taw mi ko ma min mo kisa mi arta. Mi arti. Mi arti ga. Tonton Mick. Ay, mi arti gila mi arti le minin sapo. Ay, mi arti, waɗi ɗon duuɓi seeɗa, mi jombi. Mi jombi, mi heɓi ɓiɓɓe am ɓen. Bon, ɓiɓɓe am ɓen fof janngi dans des écoles privées. Ok. Ɓe lanndi janngude. Bon. Jooni ko fii ligge ɗen. Ɓay jooni ko ligge ɗen min ɓe ɗaɓɓande. Ok. Ɗaɓɓande ka ɓe débrouille, kamɓe kadi ka ɓe wuura. Jooni ko fii honɗun men alaa on yiide? Jooni non, tigi tigi haɗi yi'on miɗo évolude ton. Naa fii mi alaa joude. Parce que hay fewndo ɗoo nii miɗo e nder studio, ko e nder studio d'enregistrement mi woni. Mi yaltinde morceau ji. Ɓay e saay duuɓi 5 no feƴƴi. Mi yaltino des single. Ɗin ɗo, ay o morceau Kena on, on produiseur ɗo, ɗin morceau ji, inni wo kanko wo ko ma mi reprena morceau Kena on, mi repreni morceau Kena on. Ah? Mais kono style mo mi waɗno on, tawi hari na style mo ɓe imposé on, ɓay mi waawi haalde, ɓe imposé on style on. Ah? On non waawataano, yimɓe ɓe waawataano amude mo moƴƴa, sina ɗum o ɓurayno non, ɓurayno arano, Kena arano. Si mi faami ko o produit mo ɗo Kena on, la première fois. Ko on kadi wiino kadi ko on fuɗɗito mo kadi. Non, na kanko, ko goɗɗo goo. Goɗɗo goo produit mo musique Kena. Ah, on ɗon Kena arano on. Kono hari ko maison CDS Production. Ɓe ɗon produit no. Maintenant, artuɗo no en, hiiduɗo en hoɓɓe goo. Voilà. Une maison de production. Ɗo ko, on tuma ko El Hadj Azansi. Wonduno. Ko kanko innuno jooni yo mi reprendre morceau o finance. Kon suma signé non contrat de management. Et avec Alpha Dara et Fodé Baro. Voilà. Si je me rappelle. Non, et Abdoulaye Keita. Abdoulaye Keita. C'est ça. Merci.